Óraid Emmet, roimh Gaeilge, fáinneann le 17 meitheamh 18 A geallfurghine a hiarna, atá an uacht bháis, cad leach é féin do glanna asúla na cotíonteachta ó náir nar hill sé, de cach san náir fa hastála, ag chur anmhéine ina le agus go raibh sé géirí sír sé hir de helgan wai, son fáiltis súrí. Cad fáí bheith denna fanóide fuim, nó ba chórdam rá, cad fáí bheith maga faoin gceart ag fifriíam, cad fá ná tuairfaí bre báisiarm. Tá is agam go córa sort bhanas leis an zlí an cheist seo de chur. Tugan an córa sort cad fragra mar an ggéine. Gan marúil de féit fi gan é seo de wach, agus na héamh san gan tuairteach na tastálas ó go léir de wach, mar go raibh an bhre túrtha in san gcuisleán, sul raibh an cuiste site. Ní lonamh se ach sagart na horacla. Éilí marmh se leanúin go deire an gnáid go léir. Is fíor go raibh páirteocht leis a bhranc capathe, ach gan a gháil níos síana mar de bheith contúirteocht dóibh agus le na dul a réan. Dá ngábhach na Francaí éon orláwas ná bheith cóhasfach le lán neamhsplachas. Níor bheag san, mar chúis a scrista. De íramar a gúnamh de bhrí gur gealachtúing é, mar lech cabhartha a goga, agus mar cháirde le linn síthe. Tá digach na Francaí na loch gáháilte, nó na náid, de churfín na gcuine lem chuacht go léir. De thuairthín mar chóir a díomh a chóghúchasaí, iad de aimsú an dráid, le claimh a láimh, agus le trill séan a láimh eile, de thuairthín aigheartha le dearg rúthar cogaí, de bhrostáing me chóghúchasaí éirleach de dhéanamh ortha ina máid, sal de méach sé a gomas uair me híre de chrúlú. Tá ritheach leo, talamh de ghabháil, agus go méach orm dul ar gúil le feabhas a glisteachta, de thridín gach orlach talún leo, de chuirín trí hinne gach rúne féir, agus is a glas déanach na síirseachta de bheith ionad mo bháis, agus an méid ná riachlam féin a dhéanamh, dá glífi mé, dáging le huacht ag muintir mo hire a chríochnú, mar bar jarú lam nar bhar batha na bás, an áid just de bheith mo hir fi chus ag cuicríí. Ach ní, mar náid de bhílach cúnta na Frank le tacht. Is fíor, gur iras cúnamh an bhranc, mar ba bhíon leam a dhearbhú den bhranc, as den saoil, gur hill na héirní cabhrú leo, agus gur bua leo an díirseacht, agus gur ráidir olamh chum neamhsplachas a díire de bhaint amach. Ba bhíon lam, an Thomas céine de héirú dom hir, de Harry Washington de America, cúnamh go mécha eisiom lár chód táhachtach doing as a léchas féin. Cúnamh de riartha, crócha, lán dálion is de gnáolalas. Cúnamh daoine de bhreanoch ar súáilteacht agus de bhíoch garbhacht ar méine. De thiocadís mar chaigríí ach de scaradís linn mar cháirde tar éis a godad a bheith acu in ar gúis agus ar géime do ordú. A bíd só, na néthe de churas Róm, agus ní chun nuas machtóirí de chur ganas, a chun na seanchan de rúgart. Is chun na néthe seo de churchan cín de iras cabhar ar bhranc, mar dá méach náid an ranc féin, ní éiteach si bheith níos miscasí ná náid atá le cianta ag scris mo hire. Dúirt an tír na Norbury an só leis gur chur a smuointe agus uorlabhraí a bhaintear agus a thuairt suas fi rochmheas, agus go mór a athair Dr. Emmet duine, dá méach sé na bhatha, ná réiteocht sé le na lehéad súd de thuairimí dar thug Emmet freagra. Annam a athair roílis, a nniuch an nuas ar gníomharthaí de bhic atá bhí dhéir leanúin, agus féach régus riamh tagas na súilce agus na tír ráthróireachta de churis ina lí go cuaireamach ar móigintin, agus ar a son ghuileamanis ar tí báis dáil. Is roada libh webh an íbert a hiarní, ach níl an il atá chud déiríteach san webh, imthe a bhuair a fós ó na buas ganraí atá casta agah timpeall
an té atá cuimhrithe agah. Glúisian an il san go beo, agus go mín ré, trí na fechaí do chruthí díal a críocha úsle ach go bhfuil tí lán cheapathe ar a léirscris insin chomhalathe sin go néomhíd ar dhialtas dé. Bíad faideach go fóil, ní mór eile na focail atá agam le rá. Tá mbeidh déanamh ar mui uair weagnaí. Tá lóchran ma bheatha nach mór imithe in éag. Tá, deire lim ré. Tá an uí ar leatha am chóir, agus téim go ciúin chun lí na hocht. Nílach éon achan ní amháin agam le híre ar imeachtam as an saoil sá. Is í sin, gan trocht ar mainim. Ná scríofaí aon duine mart lí, mar ná láhan aon duine dar a bléir maintin iad a chosnamh anois. Ná cáintear tre cléan béin iad. Fáachtar iad san, agus mise a bholach, agus a sí, agus leacht múi gan feart lí, agus ma chuimhne ar ceall go teacht na haimsere, agus na bhar, a bheits cumasach ar ma chlúd a cheartú. An trábhaid a honad ceart agam hir a measc tíre na crinne, an san, scríbtar mart lí, agus ní go dtí san. Atá deire le na bhfuil ar ágam.